Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kronik ve akut öksürükten kurtulmamızı sağlayacak en doğal çözüm olan farfara bitkisinin etkisini anlatacağız. Yol kenarlarında kendiliğinden yetişen bu çiçekle hazırlanan çay aynı zamanda ses kısıklığını da gideriyor. Öksürük bir hastalık değil, boğaz ve solunum yollarını temizlemeye yarayan bir savunma mekanizmasıdır. Balgamlı, balgamsız ve kronik akut olmak üzere iki farklı şekilde sınıflandırılabilir. Balgamsız öksürük kurudur ve boğazda bir gıcık hissine neden olabilir. Eğer öksürükle birlikte balgam adı verilen sıvı geliyorsa buna prodüktif öksürük adı verilir. 3 hafta ve daha uzun süren öksürükler kronik öksürük olarak kabul edilir. Akut öksürük enfeksiyonları ise sinüzit, faranjit, nezle, akciğerlere yabancı cisim kaçması gibi nedenlerle oluşur. Kronik öksürükler bazen senelerce sürebilir. Bitkisel tedavi uzmanları kronik hale gelen öksürüğün tedavisinde farfara çiçeğini öneriyor. Öksürüğü kestiği için öksürük otu olarak da bilinen farfara çiçeği ile demlenen çay düzenli tüketildiğinde üst solunum yolu hastalıklarına son veriyor. Baharın ilk müjdecisi farfara çiçeğidir. Doğa canlanmaya hazırlanırken farfara ilk ortaya çıkandır. Sarı renkli çiçeğiyle hemen göze çarpar. Nemli topraklar, boş arsalar, yol kenarları yapraklarından daha önce oluşan farfara çiçekleriyle örtülüdür. Kirli topraklarda daha gür yetişir. Arı ve böcekler ilk nektarı ondan alırlar. Bunlar gelecek kış için stoklanmak üzere ilk toplanacak çiçeklerdir. Balgam söktürücü ve iltihap azaltıcı özelliğinden dolayı bronşit, faranjit, gırtlak iltihabı, bronşiyal astım ve göğüs zarı iltihabı, hatta başlangıç halindeki akciğer tüberkülözü tedavisinde kullanılır. Ses kısıkları ve öksürük hallerinde de balla tatlandırılan farfara çayı sıcak olarak gün içinde sık sık içilir. Mayıs ayında üst tarafı yeşil, alt tarafı gümüş renginde çıkan yaprakları içlerindeki C vitamini dolayısıyla salata ve çorbalarda kullanılabilir. Yaprakları çiçeklerine göre daha çok tıbbi özellik içerdiğinden çay olarak hazırlamak üzere toplanır ve çiçekleriyle beraber harmanlanır. Astım ve bronşit hastaları ilkbaharda farfara yapraklarının suyunu sıkıp bir fincan et suyu veya ılık süt içine karıştırarak içerse kısa sürede şikayetlerinden kurtulur. Öksürüğü kesen ve balgam söktüren çayı hazırlamak için eşit miktarlarda farfara çiçeği ve yaprağını sinir otu yapraklarıyla karıştırın. Yarım litre suya 2 çorba kaşığı koyarak haşlayın. Balla tatlandırarak mümkün olduğunca sıcak olarak için. Taze yapraklar yıkanır ve ezilmiş olarak göğüs üstüne konulursa zatürreye, doku yaralanmalarına, kızarık, morarma ve şişlere, hatta tükürük kesesi iltihaplarına iyi gelir. Nefes darlığı ve kronik bronşiti olanlar çiçek ve yapraklardan hazırlanmış buhar banyosunu günde birçok defa tekrarlamalıdır. Şiş ayaklar da yaprakların kaynatılmasından elde edilen suyun içerisinde yıkanmalıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarımız da bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.